Primary healthcare facility ngamin dati kat pa-accredit tayo iti PhilHealth, Yakap Clinic, although we are accredited already as Yakap Clinic. Ken mabaling tayo nga ipa-accredit dati pharmacy tayo as a gamot facility. At ado ti benepisyo nga maalo dagiti pasyente libre nga agas ken dadu mo pa nga laboratorio nga serbisyo. Pa lang. When dito City Health Office, ada datay ibagbagada nga kuan permit to construct. In-applyan mi iso ti pangrugyanan diya tapno mapa-credit tayo dito nga primary care facility. Mapanminto pa lang ala ni jay region sa tay ag-apply to ti license to operate ti DOH. No ma-approvean to di Giant is a primary care facility tayo. So ada Yung tigiti other Ada na doon to RHO man. tayo do. Hampay in padas mi nga ikwa dito RHO 3 ta iso ti na-refurbish ti SM, di ba? In program da inalign da ti criteria para ti PCF yung daksang gasa tahan nga pimasay jay region. Ngamin baga damat kiti dagiti mabalbal yan. So nga padasin mi nga i-provide dagiti nga masapol data baring mag-grantat man lang data permit to construct nga pangruganan tayo tapno mapa-accredit tayo dagiti facilities nga PCF.